Les gars, aujourd'hui on se retrouve au terrain de motocross de Bénaud. Je vais vous emmener, je vais faire un ou deux tours, je vais vous montrer un petit peu le terrain, vous allez voir, il est pépite. Terrain un petit peu sec, sablonneux, il fait bien chaud, mais vous allez voir, il y a de quoi s'amuser là-bas. Sur la nouvelle moto,